Ini belai wati bangsuka bangma din romai no satung tungmani prai 35 degree 37 degree 36 degree am hai ke no koi din prai 6-7 din 1 week am hai satung tungkha belai kolomo tai tongoi maya satung ni bagoi borok khamlaijak satung tungmani bagoi kamrok khlai maliya je kam tangi chanai rok bo kam tangi jai maliya satung noklai maya ingge jara kam tanya rok kisa nogo aram ha tongna rok borok bo tongoi maliya satung tongmani bagoi ingke tini ke watui phaika bangma watui phaika tini bangsuka naidi omo nukhungni tui kalaimani ura tui bangsuka nokla rok tui pungoi thangka ingke ang norokno phunuknai taisa sini relative rokni muibari rok nostora ongkha ongya tabuk sing thangni nailainai ingke belai wati bangkha tini nobar bangsuka nobar bangmani bagai kwbangma jaga rogo no thalik buphang rok bai thangka goyang buphang rok bai thangka ingke sing tabuk nog bisingo achuklaijak ani dolni nogo ang khaijak tini ingke tabuk phunuknai bomo haike wati bangkha bairao nokhoroinai omokhe kheto tuilom thangka tai pukhri bo tuilom thangka wati phaimani bagoi ingke tabuk swng thanglaihnai muibari digi muibari rok bomo haike tuida lomkha lomya swng tabuk thangui tongo lama rok bolong hasuka lama hokjaiyani bagoi uko yango tuisani tui phaiwui naidi tola digi thangka tui rok pura tui kuplung ongoi thangka ke bwskang digi ingke muibari amokhe raba naksiri khlaimani naidi amo bera rok nosto ong thangka bera pura subaitlang thangka tui bangmani bagoi yangkhe tuisa ongni tui phaimani oroni mui rok kwrwikha yang sosa kaijak sosa rok nosto ong thangka pura tabuk satung tungkha hingke no o sosa rok thui thangnaikhe tui chuinai naidi omo hingke sobai kaimani sobai rok pura jabra pungoi thangka ha rok lugui parkha tabuk bwthai phaimani somoi gangla rok bo nosto ong thangka kwbangma mui kutung rok nosto ong thangka sobai naidi obo pura buphang rok phai kosogoi kacha phaijak sobai bario abono kari bo ha rok pura kuplungui thangka bari bisingo tai mui rok hamalaka ha kuplungui thangka sobai bati thaimani somoi boborok barjak tabuk tai bwthai se machai tongkha tai 1 week ni pore rok hingke bo bwthai thainai kwbangma romoi no phan tok rok naidi
nok malik rok tangi ri pai drop se tabuk taisa wati tabuk ke nos tong thangka pura kheto kuplung priyang thangka aro ke mai borna bagai mai khiklaijak abo beba halui thangka yang tui tampla bai marokha thangna bagai oko yang tisan tui yang bija hapaika bari ti khlainai hingke joto kheto kuplungo tui bang thangka tabukhe kisa kheto albaina rok hamnai ka ha noromai thangka ke tabuko wati phai tongko pura kheto tui kuplungai thangka asok dini pore hingke tabuk kisa tongthoka borok rok thandang thangka wati hemani bagoi yang go naidi tui tamplela horka o jagao mai khiklaijak mai chara khlaina bagoi mai borna bagoi wati phaya pano kheto albaijak borok wati phaike no mai mabolna himnai already no kheto albai tonijak machine bai tabo khe wati phaye o harok pora kosombai tabo ha golinai kha amo ha golimani porio tai 15 থেকে 20 দিন পরে কে borok mai rok bolnai o khetao bebak albaijak o khetorok dalai hamka wati phamani bagai hingke tripura hasteo o area no karibo kwbangma jaga rogo wati phaijak tei koyekta jaga rogo wati phaibo tongo baksa jaga hingke wati kom phaijak tei baksa jaga hingke wati phaijiabo tongo hingke kwbangma jaga bo phaikya kebo o parao hingke pura wati bangsuka aboni bagai pura kheto tui lomai thangka kheto kuplung tui naidia bo pungoi nai lai bari thangka tui rok arok se manai kha keba sengge arok romya oro keba o jaga arok karjak tisani arok phaijak tei sorani arok kasajak o jagao tei bose wati phai tongko teruk tabuke kisa komi mani hai panan taisa nokha gurumjak herang torjak wati phaina bagai